Awe nos evento ta un selebrashon pa Dia di Mucha. Nos idea di e proyekto aki ta pa selebrá e muchanan i nan bos. E idea ta pa e hóbennan i e hendenan ku bini lo por selebrá nan bos. Dus nos lo kier pa deseá pa nan bai pinta un manera di kon nan ta ekspresá nan bos. Spesialmente e bos ta over di artíkulo 12 i e ta un di e artíkulonan ku Parlamento Hubenil ta para pele. Esei nos lo mester wak, dependé kon e proyekto aki, nos lo mester hasi un evaluashon i nos lo wak kon e lo bai. Awe nos ta bes ta expect in rond di 30, 40 hende pa bin selebrá huntu ku nos. Nos ta sentrá en Parlamento Hubenil ta será di hóbennan entre 12 pa 18 aña. Despues di 18 aña bo ta bira un mentor i despues di 24 bo mag nos ta deseá bo bira un volunteer. E hóbennan mas chikitu, awe nos tin un, uno, dos, ne, pero dor ku ta un selebrashon. No, ta kompletamente gratis. Parlamento ta un fundashon i nos no tin preis. Den kuadro di derechonan di mucha, pues nos ta haña un aktividat hopi importante, organisá pa hóbennan, pa nos komo adulto, pero mas i mas ainda nos ke para ketu riba e fecha di 20 di novèmber. So 20 di novèmber nos ta kòrda riba e Tratado Internashonal di Derechonan di Mucha i Hóben, kaminda ku nan a basa esaki for di añanan 1990 riba 10 prinsipio fundamental. Anto e 10 prinsipio fundamental aki ta kompas pa nos por hiba nos hóbennan i nos muchanan na un siguiente nivel. Anto nan ta prinsipionan hopi fundamental, hopi básiko. Por ehèmpel, un di nan ku ta yega hopi na mi kurason ta e parti di ku e mucha mester tin derecho, òf e hóben i mucha mester tin derecho den un edukashon, pero tambe e parti di e mucha mester tin e wòrdu tratá ku igualdat. Ya, nos no, no obstante su rasa, no obstante su kultura, su idioma, e mester wòrdu tratá ku igualdat. Esei ta djis dos prinsipionan fundamental ku ta hopi importante pa loke ta ora ku nos ta laga e muchanan desaroyá den un komunidat.